Maitei, maitei horyvéva, mba'éichapa, mba'éichapa, hi'ãnte ñane ko'ẽ porã ñaiméma, arapokõi sábado, 15 de agosto del 2026 che irũnguéra ko'ẽ ohóvo mbegue katu hi'ãite ñane ko'ẽ porãmi avei. Ko árape ningo ojegueromandu'a Fundación de Asunción, Paraguay oñemoñepyrũramo guare vy'apavẽ Paraguaýpe ko hi'arambotýre avei Tupãsy Virgen de la Asunción ára ko árape. Tajahasa porã ko feriado nacional ojepytu'upaite ko tetã tuichakue javeve. Opa mba'épe ñañeha'ã ñamoĩ avei Ñandejárape, Ñandejárape tenonderãitépe opa mba'épe ha opa mba'erãme upéicharamo osẽ porãmbaitéta ñandéve ñane rembiapo. Ha aníkena penderesarái che irũnguéra ko che py'aite guive pohayhu.